Bang hangin Kilakna lian 7 sungah den behte kihel lo hiam? Hih tengah Kilakna lian 7 a cih a i et ciangin ah, Israel beh 12 sung panin mi hong kikaikhawm in ah, beh khat panin 12000 ta hi a, beh 12 ahih manin ah 144,000 pha uh hi. Ahi zong tua beh 12 kici napi tua sungah den behte om lo citciat hi. Judah, Reuben, Gad, Asher, Naphtali, Manasseh, Simeon, Levi, Issachar, Zebulun, Joseph le Benjamin kici in ah tua behte panin ah mi 12000 ta Pasian in ciaptehna ngah in leitung mun tuamtuam mun khempeuh ah kithehthang a Pasian thugen dingah a kisawlkhia ahi hi. Pasian ciaptehna a ngah ngiat uh ahi hi. Hin tuate sungah tua beh 12 cih kilo hi napi den behte kihel lo citciat mah hi. Bang hang hi ding hiam cih dotna ahi hi. Hih tawh kisai Lai Siangtho in a siangtakin a hong genna om lo a, Lai Siangtho siamte i muhna le upmawh pawlkhat om ahih manin ah tuate hong genkhia ding hi. A masa in ah Lai Siangtho siam pawlkhatte in ah bang ci uh hiam cih leh hih den behte pen Israel-te sungah milim bia masa penpen uh hi a, a kisia masa penpen uh, Pasian a taisan masa penpen uh ahih manin, tua hangin Pasian in thu khen a, hih beh sungah a guang nawn lo hi ding hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah bang zong gen beh uh hiam cih leh, tua ni tawp ni hun tawpna ciangin ah Anti-Khazih hong pai ding cih Lai Siangtho hong gen hi. Tua Anti-Khazih pen den beh sung pan hi ding hi ci-in ah um uh hi. Piancil a lian 49 a neu 17, Thuhilhkikna a lian 33 a neu 22 le Jeremiah a lian 8 a neu 16 munte bulphuh in ah hih Anti-Khazih pen den pan a hong pai hi ding hi. Tua ahih manin ama behte hih Kilakna lian 7na ah a kihel lo hi ding hi a ci zong om hi. Pawlkhatte leuleu in ah den pen Solomon khang a kipanin ah a om nawn lo khin uh, minam dangte sungah a kihel zau mang khin ta uh. Amau minam ngiat a tuam a ding nawn lo ahih manin ah, tua bang a ding a kiding nawn lo sak suak hi ding hi a ci zong om hi. Khang Tangthu nihna lian 2 a neu 14na khawng bulphuh hi. Tua ciangin ah a tawpna ah pawlkhatte in ah hih den behte pen hun khat lai-in ah Israel beh sungah mi tam pen nihna ahi uh hang, Ezra hun ciangin ah sim tak ding danin ah mi om nawn lo zah dongin tawm uh hi. Khang Tangthu masa lian 4 a neu 1 panin ah lian 7na dong i sim ciang ahi zongin tua Kilakna lian 7na zong en lehang kihel nawn lo takpi hi. A hun khat a tam pen ahi hang kihel nawn lo, bang hang dina a masa i genna a milim biakna hang mah hi ding hi ci a gen zong om hi. Hin tua dan muhna tuamtuam om a, Lai Siangtho in bel bang hang kihel lo hiam ci a siang sitset a hong genna om lo hi. Ahi zong Lai Siangtho hong gen bangbang a kihel teng a kihel hi pah lel ding a, a kihel lote a kihel lo hi ding a, a hang i upmawhte a man leh zong man thei, a man kei leh zong a tuate bel Lai Siangtho sungah om lian hi lo ahih manin i tua ci koih mai ding hi. Pasian in ah a zat nopte zang a, a teelte teel in ah, a phazah ding a kipan a hun bangtan na sem ding cih a kipan na khempeuh Pasian i khentat hi ci-in ah hih dotna tua bangin a dawng hi ni. Topa in i tanciat ding hong hisak ta hen.